Johan a lian 15, a neu 2 le 5. Lai Siangtho mate, i Lai Siangtho. Lai Siangtho thakte om mah hi ven, tuni hawm man kha ngei, sorry peuhmah. Johan a lian 15, a neu 2 le 5 na. Simkhawm ni maw, guai i mu hia? Phone siangthote, Lai Siangthote, iPad siangthote, kian thei hi. I mu kim a le, i sim dia, khat, nih, thum. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiangin a gui tawh kizom kei leh a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Keimah in lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tawh ciatin Topan thupha pia hen. Khai le thungetna khat nei ni. Topa nangmah hehpihna hangin tuni-in ah nangmah kiangah hong zuan-in ah, nangmah hong bia-in, nangmah hong pai thei ka hih manin lungdamna hong ko masa ung. Hih hun sung nangmah Kha Siangtho mahmah hong ngai ung. Kha Siangtho in ah na hong sem in, Kha Siangtho in thu hong gen in, Kha Siangtho Pasian hong pau ngiat in, nangmah hoihnate hong lak in, ka kha mitte hong honsak in, ka kha bilte hong honsak in. Topa Cingno na Tapa nuntakna panin ah nangmah hoihna hong kigenkhia in, na min hong kithangsak in, na Topa hong phot ngiat inla, nangmah hehpihnate ngah in, nangmah lawndamnate ngah in, nangmah hopihna awnem khat tek tawh a inn lamah zuan thei dingin thupha nong pia ding lunggulh in, Jesu min suang kong kiau hi Topa Pasian aw. Amen. Hei le hih tengah lenggui kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh hong kizom paisuak ding ka hi ding hi, ci. Keimah in lenggui ka hi hi, ci guai. Keimah a cih kua le guai? Pasian. Jesu. Lenggui pen kua? Lenggui pen kua eh? Kei pen lenggui ka hi hi. Jesu. Lenggui khat om in a hiang tampi tak om. Tua hiangte pen kuate? Eite cih pen kuate? Ei, thu umte bek ai ve. Thu um lote pa na pa kha lo ei ve. Hih tengah kei tawh nong kizop paisuak uh leh ci ei guai. Kei tawh kizop paisuak uh leh ci ei. Bang a khiatna hi tam maw? A kizop lo hiang om mai dia? Om thei dia? Om thei ei ve. A kizop lo hiangte pen bang kici hiam cih leh a tung le a nuai sim tak ciangin ah kihal tum ding hi ci kilkel ai ve. Tua hi leh lengguipi Jesu Khazih ahih leh nang le kei a hiang i hih leh i kizop kipatna bang hun a thupi a ngah le tua? When did happen the connection? Jesu Khazih ka Gumpa, ka Topa hi ci-a i san ni-in ah kua tawh kizom? Lengguipi ahi Jesu Khazih tawh kizom. Hih tengah na kizop paisuak uh leh ci ei guai. Bang a khiatna hi tam maw? Khangnote hong gen ding bo. Na kizop paisuak uh leh, kei tawh nong kizop paisuak uh leh ci. Bang e? Dawi bia lo ding. Topa Jesu bia ding hi lua ma lua. Om lai na. Kei tawh na kizop paisuak uh leh ci ei ve. Tua i khiatna hi ve, gen maw tawh. Hei, amah tawh kizopna. Tua hi leh, amah tawh kizopna i cih bang a leh? What does it mean to abide in Jesus Christ? Lai Siangtho sim ding. Thumang ding. Thungen ding. Ai na. Khai le hih tengah bang hangah amah tawh kizop huai ei leh? Bang hangah Jesu Khazih tawh kizop huai, lengguipi tawh kizop huai a? Why should we abide in him? Amah tawh kizomte bek gah ding ci ve maw? Ai na. Tua hi leh, how does he abide in us? Ka thu in ah note sungah om a, note kei sungah na om uh leh ci ei ve maw? Amah ei sungah koici om thei ding? Ai, Pasian thu i upna, Pasian thu i manna. Tutna khat om lai ding. How does abiding in him affect disciple? Jesu sungah i omna in ah thu um mite bang cisak ding? Amah tawh kibang deuhdeuh ding in ah, tua tungtawn a gah kigah ding. Tua hi leh, what is the fruit? A gah a cih thapai pen bang a leh? Gah na gah ding uh hi hong cihcih, a gah a cih pen bang a leh? Pasian tawh a kizomte bekin gah ding ci hi maw? Tua gah a cih den kei pen bang a gen bang a leh? What is the fruit? What is the fruit? Pasian minthanna, Pasian gam zaina, Pasian i minthanna, Pasian hoihna mite muhna. Tua a na gengen ahi hi maw. Khai leh i Lai Siangtho simna ah pai kik ni in ah, tua teng pen dotna masa ci ni maw. Kei sungah na om paisuak uh leh ci ngiat ding guai. Tua kammal tua tawh kipan ahih manin ah tua pen nakpi takin thupi mahmah hi. Jesu sungah piangthak khin i hih nak leh, Jesu tawh i kizom a i om leh, gah gah ding pen Pasian lamen hi ci-in a masa in ah phawk ni guai. Gah gah ding cih tak ciangin ah Pasian min a thangsak ding, Pasian gam a zaisak ding, Pasian hoihna mite i nuntakna pan a mu ngiat ding, tua pen Khristian khempeuh i vaipuak mawhpuak hi. Tua hi leh gah i gah kei leh, tua in ah bang gen hiam cih leh, Khristian hi napi in gah gah theih lo i om lai teng pen Khristian kici napi in ah Jesu Khazih tawh kizom mel lo cihna hi ve mate. Ai na, i kizom kei leh bang a hia leh, a piangthak lo mah na hi pahpah to ei ve. Pianthakna le gah gahna kawmna kibang, kizom den ahih manin ah, pianthakna i cih tak ciangin ah Jesu nungzuihna hi. Khai leh, thu khat nong kik nai ning ei. What is the meaning of Christian? Christian i cih a khiatna bang a leh? Jesu nungzuite cihna hi. Ai na, Khristian i cih tak ciangin ah Jesu Khazih bat sawm a, Jesu Khazih i lam pai banga a pai a, a nungah a zui ngeungeu thu um mite hi a cihna hi ve, Khristian i cih ciang. Tua hi leh nang le kei ei leh Khristian i cih tak ciangin ah, biakinn pai ziau tawh a man hiam? Man lo ei ve, bang kisam? I nisim nuntakna Jesu Khazih tawh kibat sawm ding a, Jesu Khazih a bat sawm, a sut sawm a, a nungzui ngeungeute bek Jesu nungzui Khristian kici hi. Tua hi leh nang ei leh, kei ei leh, Khristian taktak hi na hiam? Ai na. Biakinn i paipai pong hangin ah Khristian taktak, Jesu nungzui taktak ahi kei leh vantung gam ei a hi nai lo hi. Pasian gam ei a hi nai lo hi. Thu um peuh kisa in ah, ai na, i lungsim ciang tawh, Jesu Khazih kumpa Topa sang leh man hi cih bang tawh i om leh tua pen hi nai lo hi. Jesu Khazih kumpa Topa i san nak leh Jesu tawh kibat sawm a, Jesu note i hih manin ah Jesu lam zuan ah a pai ding a Pasian lamen hi. A nungzui ngeungeute bek in ah vantung gam tung ding hi guai. Jesu nungzuihna le gupkhiatna i cih pen a kikhenkhia ngei thei lo ahih manin ah, Jesu Khazih Gumpa le Topa na san leh a tua ni panin ah Jesu i nungzui in ah Jesu bat sawm a kalsuan a i a hanciam ding ngiat in Topa nong deih ahih manin ah, hih tengah kei tawh a kizom paisuakte in a cihcih pen in ah gah i gah theih nading, Pasian min i thangsak theih nading in ah Pasian tawh a tawntung a kizop det ding hong deihna hi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih tengah remain ci-in ah om suak, kizom suak, kizom paisuak ci-in ah na gen a, tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, ama tawh kipawlkhawm ngiat ding a, ama i pawl sungah, ama i team sungah lut ngiat a, amah tawh thak a, mate, identify ngiat a omkhopna ci-in ah a khiatna na kipia hi. Tua ciang amah tawh union, mate, kipumkhat khawm, omkhawm ngiat ding in ah eite in ah kalsuan ngiat a, Jesu Khazih Gumpa le Topa i san takpi leh a nung i zuih takpi kul pah hi. A nungzuihna om lo in ah Jesu Khazih i sanna kilangkhia thei lo hi. Jesu Khazih a sang takpite in ah a nungzui pah ngeungeu in Jesu bang in ah nuntak ding, Jesu i team sungah lut in, Jesu Khazih tawh kipumkhat in ah, Jesu Khazih tawh kihual theih nading in ah kalsuan pah lianlian hi. Tua ahih manin ah tua banga i kalsuanna bang hangin ah kalsuan hiam cih leh, i upna pen tha hong guan dingin ah Jesu bek hi a, a hehpihna tawh hong thakhauhsak ding Jesu bek hi a, i kizopna ah hehpihna tawh hong khangcing tosak ding Jesu bek mah ahih manin ah, mun dang peuhmah ah Jesu tawh kibat theih nading tha om lo. Jesu Khazih tawh hong kibangsak thei ding vangliatna Jesu sung lo ngal a om lo. Tua ahih manin ah Jesu Khazih tawh, Kha Siangtho tawh kipawl a, Jesu Khazih sungah i om det ding pen Pasian in ah hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah hong lunggulh mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah teng i cihna sungah bang zong om lai hiam cih leh, note in ah kei itna sungah na om uh leh, ci-in ah na na gen in ah, Pa i itna sungah i omna in zong Jesu sungah i tensuakna ahih manin ah, tua Jesu sungah i tensuakna pen Pasian itna sungah i om ding tua kigen nuam hi hang. Tua sungah Jesu sungah i itna, Jesu itna sungah i ten tak ciangin ah lungdamna om in, tua khit tak ciang i tha i hat theih nading, i kha tha hong dim theih nading ah, a Jesu ngiat a bel a, a nisim a Jesu tungah kinga ngiat a, mun dangah kinga lo a, mate, a Jesu tung bekah i kinga ngiat pen tua Topa i hong deih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah, tua i kingakpih, i ki-itpih a Pasian, mate, a Jesu mahmah, a Kha Siangtho mahmah, grieve, hehsak lo, dahsak lo, thangpaisak lo, mate, a i om pen zong Jesu sungah i omna in ah, tua ahih manin nakpi takin ah i hanciam a, Topa heh nading, a thangpaih nading, a khasiat nading in ah i gamtat loh ding pen nakpi takin thupi hi. Tua khit tak ciangin ah, Jesu sungah omna in ah bang gen lai hiam cih leh, ama i hong piak thupiakte i manna. Jesu Khazih in ah eite khempeuh thu hong pia in ah, note khat le khat na ki-it un ci-a thu hong piak pen i manna le Jesu i sungah a om, ama i sungah a nungta i hih manin ah, khat le khat ki-it ding, Pasian mahmah it ding le ama mite, thu um mite khat le khat i ki-it ding pen Jesu in ah nakpi takin hong deih thukham hi. Tua ahih manin ka thu nong man uh leh note ka nungzuite na hi ding uh hi, hong ci pan ahih manin, tua Jesu i thu i man tak ciang bekin ah eite Jesu nungzui qualify thei pan ahih manin ah, tua hangin ah Jesu nungzui hi theih nading ah eite in ah Topa i thu i man ngiat ding, Pasian i hong gen thute i zuih ngiat ding, i nuntakpih ngiat ding Topa in hong deih mahmah hi ci-in ah kigen nuam hang. Tua ahih manin thu umsa, Jesu Khazih up takpi i cih leh, i up takpina, i lahkhiatna in ah i Topa thu mang ngeungeu a, i Topa i deihna bangin ah nungta a, i Topa langpan lo ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah kei sungah na om a, note in ah kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh hong kizom paisuak ka hi ding hi, cih kammal in ah nakpi takin thupi mahmah hi a. Mate, a tawntung in ah continual relationship, Pasian tawh a kizom paisuak, a kizom den, mate, Jesu Khazih tawh a kipawlkhawm den, a nusia ngei lo in ah, amah tawh i kizopna a tawntung a hoihsak den ding, a nisim a nisim a i kizopna pen thaksuahsak den a, mate, thuklutsak ding cih pen hong deihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah a nuai-ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Lenggui in ah a hiangte tha pia in ah, a hiangte kiangah a hara tuamtuam puak in ah, tua tungtawn in ah a hiangte in ah nungta in thahat in gah a gah theih mah bangin ah, tua a hiangte in ah a zungpi tawh kizom kei leh gah gah ngei lo a, tua mah bangin ah nang le kei in ah zong a hiangpi ahi Jesu Khazih mahmah tawh i kizop kei leh Pasian minthanna in ah bangmah hi thei lo hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Jesu ngiat tawh i kinuntak a, i kizop kei leh eite i sepna khempeuh a mawkna, khat veivei tak ciang i lasak khawng zong ei minthanna, ei i mite hong theihna, i popular na khawng mah tawh. Tua khit tak ciangin ah biakinn i pai a kipan, i nasepte a kipan, i Lai Siangtho simte, i teci pante dongin ah khat veivei in ah Pasian focus lo kha thei hi hang ei. Maw tawh, Pasian i focus loh khak, Pasian i mangngilh khak hun om thei mahmah hi ve. Pasian minthanna a, Pasian thugenna na leng ah om thei hi, Pasian nasemte a ding maw. Pasian thugenna te na leng ah, Pasian minthanna sang ei i mite na thupi ei hong cih ding khawng, utman khawng a thu kigen kha thei mawkmawk ahi ve, Pasian nasemte tawh. Lauhuai mahmah. Tua bangte khempeuh bang ci, gah a gah lo ci mawk ahi Pasian in ah. Pasian min a thangsak lo ahih manin ah tua dan khempeuhte Topa in ah deih lo hi. Tua ahih manin Pasian min i thangsak theih nadingin ah a Jesu ngiat tawh a nisim a naisim ah i kizop a, Pasian minthanna ngiat a i hihna khempeuh ah i gamtat ding pen Topa in ah hong lunggulh lua mahmah ahih manin ah, kei tawh nong kizop kei uh a leh no le no in ah ka min thangsak thei kei nu teh, gah gah thei kei nu teh, ka gam kek zo kei nu teh, mite in ah note tung panin ah Pasian hoihna mu zo kei inteh ci-in ah hong na gen na na hi hi. Tang 5-na ah, keimah in lenggui ka hi a, note pen a heng na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi, ci hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna ah a thupi penpen, i nuntakna bukpi ah a thupi penpen pen Jesu bek hi. Maw taw, Jesu tawh i kizopna pen in relationship khempeuh a thupi penpen hi a, nupa kizopna zong thupi, i lawmta kizopna zong thupi. Maw taw, tua khit tak ciangin ah, i sangkahpih i siate tawh kizopna zong thupi napi in, tua kizopna khempeuh, nu le pate tawh tate kizopna zong thupi napi in, tuate sang a thupi zaw pen Jesu Khazih tawh i kizop dimdiam tek ding thupi pen hi. I nuntakna ah Jesu Khazih tawh i kizop tak ciangin ah, tua Jesu Khazih in ah eite itna hong guanin, tua itna in i pasal, i zi, i ta, i nu, i pa, i lawm i gualte hong itsak thei pan ahih manin ah, Jesu tawh nakpi takin i kizop theih ding thupi hi. Jesu tawh kithuk zop semsem lehang innkuan sung ki-itna hong om thei semsem a, i pawlpi sung ki-itna hong om thei semsem a, i mimal nuntakna mi it thei hang a, tua itna panin ah gah hong gah thei in, Pasian minthangin, Pasian hoihna mite mu thei hi. Tua ahih manin eite in ah i kitangsak bulpi pen, i kingakna bulpi pen in ah Jesu hi a, Jesu sungah kha tha, kha vangliatna, it zawh nading thate, kha thusim tampi takte a om ahih manin ah, eite in ah Jesu sungah i kingak ngiat ding tua eite i tavuan hi ci-in ah gen nuam hang. Note in kei tawh nong kizop paisuak uh leh ci ahih manin ah, a mipi lampang pan, thu umte lampang panin ah mawhpuak, vaipuak om gige hi. Responsibility mate. A Jesu kiang pan zong kitaimang thei dan hi tuak le kilawm ahi ve, hih Lai Siangtho i et takte maw. Kitaimang pahpah thei le kilawm ahi ve. Tua i taikhak tak ciangin ah gah kigah thei lo. A Jesu Khazih tawh i phawk khak loh tak ciangin ah, a Jesu Khazih i focus loh tak ciangin ah, maw taw, i nuntakna gah kigah thei lo hi. Tua ahih manin eite in ah a Jesu ngiat tawh kipawlkhop det ding, ama sung i om det ding pen ei lampang pan zong mawhpuak khat hi gige. Topa tungah i kingak det ding pen mawhpuak khat hi gige hi ci-in ah gen nuam hi hang. In ah, hih pen a thu a i gen ciang baih mahmah napi in ah zong tel nop mahmah hi ve. Jesu sungah kinga ding, Jesu sungah ki-ap ding, ama tungah i hihna khempeuh tawh beel ding ci-in ah i gen ciang baih mahmah hi. Ahi zongin ah, a haksa mahmah thu khat in ah bang hiam cih leh, i nuntakpih ding pen hamsa mahmah hi. Bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh om tak ciang i nuntakna ah, thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh om ciang Jesu sung kinga in, Topa tung ki-ap in, ama tungah a kinga hi leh, lungnuam hithiat, tawldam hithiat, maw taw, ding hi napi hangin ah, eite in ah leitung nate it zaw thei, leitung nate muang zaw thei, leitung nate beel thei, leitung mite peuh beel thei pahpah hi hang e. I nu i pa beel thei, i sanggam u le naute beel thei, i company te beel thei, i nasepna i boss te beel thei hi hang e. Koici beel i hiam? Mate. Pasian sangin ah, i company te thupisak zaw in ah, i boss te thupisak zaw in ah, tua bangin ah i company, i boss te i maipha ngah nang a na semin hanciam tantan in ah, hun minute khat zong zekai lo dingin hanciam tantan hang a, tua in ah, tua thusim in ah bang hiam cih leh, Pasian sangin ah amah a masak zaw hi in, Pasian biak ciangin ah hunte zahtak lo napi hangin, Pasian ahi lo company te ciangin ah hun nai lang bang tung i hih takteh, tua in bang hiam cih leh, i lungsim tawngah Pasian sang company te thupisak, ka nuntakna pen company hang hi a ci hi ve. Tua hi tak ciangah, tua in ah i biak taktak pen Pasian hi lo zaw in company a bia hi hang. Khangnote in ah khat veivei tak ciangin ah biakinn pai ding a, Pasian tawh kizop ding sangin ah i lawm le gual tawh nopsak ding peuh thupisak thei, game kimawl ding peuh thupisak zaw thei. Ahih kei leh a a tuamtuam, sport tuamtuam kimawl ding thupi sak zaw thei hang a, tua in ah i lungsim tawng a om, i it pen, i belh pen, i muan pen, i lungdam, kei hong lungdamsak ding game om hi a ci ahih manin ah game a pia hi hang. Khat veivei tak ciangin ah leitung nate tua bangin ah kibia kha pahpah, Pasian i lungdamna khempeuh in ah, Pasian i nuntakna khempeuh in ah, Pasian in i na khempeuh i kha a dingin a na, vantung tun theih dingin a bulpi hi, ci-in ah i kam tawh pulak zel napi hangin ah, i lungkham tak ciangin ah Pasian kiangah thu ngen a, Topa tung i van khit khempeuh i ap ding sa khatpeuh kiang va pai-in va gen pulak thei hi. Tua in ah i pulakna pa, i pulakna nu pen ei a dingin ah i belh pen hong suak ahih manin i Pasian suak pahpah hi. Tua ahih manin milim biakna i cih pen baih mahmah a, tu hun ah milim mai-ah i kun ngakngak nawn sam lo hang, Khristian a tamzaw pen milim khat tek kinei gige hi. I milim pen i nasep zong hi thei, i phone zong hi thei. Tu laitak ciangin ah khangno tampi takin ah i phone pen biak cihtak kibia hi. Bang hang, sun tawh zan tawh ki-en en in ah, Facebook en zel in, maw tawh. A tak ciang a, mi tawh kiho zel in, WhatsApp khawng tawh en zel in, maw tawh. A TikTok en in, a TikTok hun tampi tak pei. A khang hang zi deuh te pen setok ai ve. A khang hang khempeuh, a khang hang zi deuh te. Middle Ages te i biak pen stock kipia ai ve. Bang hang, zingsang thun en lak, sun en, nitak en, a khang lai lo, a khang en thapai ve maw. Tua in bang, i lungsim tawng ah bang om hiam cih hong kilangsak pen tua hi ve. Facebook en en ten bang, entertainment. Ei lungkimna nga hong pia thei pen Facebook ei ciah en en kha. Tua ei ciah Facebook a bia. Tua sang a khauh pai zaw. Tua pen milim biakna khat ei ve maw. Milim biakna nam khat leuleu bang hiam cih leh, ei le ei kibiakna. Ei le ei kibiakna pen koici bang hong piang hiam cih leh, na khempeuh sangah ei thupi kisa zaw in ah, ei nopsak nang, ei lungkim nang ahih peuh leh sem lel. Ei lungdam nang ahih na khempeuh hih ngam lel. Tua in ah milim, ei le ei kibiakna hi. Midang khempeuh zong muang nawn lo, sep ding om le thu ngenna Topa tawh kiho khawm a, sep ding sang pai pakin sem pak leng manlang zaw lo maw ci sem ziauziau. Bangci sepkhiatna tampi tak maw. Pasian lungdamna lungdam lo. Hih pau leng hoih ding hiam, hoih lo ding hiam, Topa ci-in ah i pau dingte zong khat veve. Topa kum peuhmah lo a, ei le ei kimuang zaw a, pil mahmah le leng ei peuh ci kha i hiam thei lo. I pau ziauziau in mite adingin ah natna na suak in, meima na suak in, gu na suak in, kitukna suak. Tua bang hang, ei le ei kibia i tak ciang, ei le ei thupi kisa lo mahmah i ciangah a khial thei lo ding a kingaihsun. Ei le ei pen in ah innkuan sungah hoih kisa, lian kisa lua ahih manin ah ei vaihawm lo a na a piang lo ding sa in na khempeuh sai nuam thei ve. Tua in bang, ei le ei kibia hi gige, Pasian bia lo. Topa nang deih bang hi hen ci lo zong, hih pen kei deih banga piang ding, kei deih banga ci-in ah na khempeuh ei deih banga kai gai, vaihawm gai, a tua banga hong pian loh takte bang nakpi taka heh thei ve maw. I hehna a tamzaw pen bang hang hiam cih leh, ei le ei kibia kha ahih man, ei ki-ultungsak. Mangkangte in ah tua pen bang ci hiam cih leh individualism. Individualism. Mimal kei bekin nuamsa ding, kei bekin hau ding, kei bekin a lungdam ding, kei senpi peuh leng cih lungsim, individualism ci-in ah tua pen milim biakna sungah a khauh pai mahmah, a lauhuai mahmah hi. Tua pen Khristiante sungah i phawk loh kal in ah tua in ah eite hong uk kha pahpah hi ve. Bang hang hiam cih leh hih khantohna sungah gam khangto ahih nak leh tua individualism ci-a mihing khat le khat ei le ei kibiakna, ei le ei kithupisak luatna, ei le ei nopsak ding ultun luatna pen khang lua mahmah ahih manin ah tua in ah i theih loh kal in ah milim lian mahmah hi kei cih hong kibiasak hi. Ahi zongin hih tengah bang om hiam cih leh, Jesu Khazih in ah amah tawh a kikhawl den dingin hong ngaihsun, hong deih. Kei tawh na kizop paisuang uh leh ci ahih manin ah amah tawh kikhawlkhawl in Topa hong lunggulh ngiat hi. Tua ahih manin Topa tawh kikhawlkhawl le hangin ah bang om hiam cih leh, kei tawh Pau Bawi sawtpi tak kikhawl in, vak khawm zel in, sang khawng ka pai ciang zawn zel ka hi ve. Ka kikholh semsem ciang bang tel semsem ka hiam cih leh, ama zia teng tel semsem ka hi ve. A duh a deih, a duh loh a deih lohte tel semsem ka hi ve. Ahi na, tua hi na, Pasian tawh kikhawl semsem le hangin bang hong piang ding? Pasian deih, Pasian deih loh, Pasian thupisak, Pasian thupisak lohte, Pasian ngaihsutnate, Pasian lunggelnate, Pasian lunggulhnate tel semsem ding hi mawk hi ve. Tua hi tak ciang Topa in ah kei tawh kizom un a cih det kei pen, sun tawh zan tawh kizom in Topa i thu lungngai in ah, devoted mate, i nuntakna khempeuh tawh, i lungsim ngaihsutna khempeuh tawh Topa tung ki-ap in hi le hangin ah, i Topa lunggelna, i Topa thusimte tampi tak tel ding. A tua tak ciang bang piang ding? Amah tawh hun tam i lak semsem tak ciang, ei le ei mahmah kitel semsem hi zen hi bia mawk. Gentehna in ah, den a i zuk pen zong suak le hang, Pau Bawi tawh ka kikholh semsem uh ciang, kei le kei ka kitelna hong khang ahi ve. Bang hiam cih leh, ken coffee duh, aman duh lo. Hi pah ahi ve. Ahi na, ama duh lo ka theihna hang, kei duh kan thei tuam e. Kei le kei kitel tuam e. Mate. Tua hi tak ciang a Pasian tawh i kikholhna tam semsem leh, Pasian in ah a hihna khempeuh i tel semsem tak teh, ei zong ei hihna khempeuh kithum tel semsem hi guai. Pasian siangthona, Pasian hoihnate tel, ei i hoih lohnate kitel semsem. Pasian ginatna tel, ei i ginat lohna kitel. Topa tawh i lungdamna tam semsem e. Topa in hih bang, hih bangte deih lo hi cih i tel tak teh, aw, kei zong hih bangte deih kha hi mawk ing a, hihte deih lo ahih teh, hih teng kidawm thei ta ning ei cih, ei le ei i ginatna, i ginat lohna, i hoihna, i hoih lohna, i bat sawm pen Jesu bat ding ahi a, a paipai ahih manin ah, tua Jesu bat nading ah Pasian i deihte le deih lohte pen eite in amah tawh i kithum khawh tak ciang kithei semsem, kimu semsem. Tua hi tak ciang a kipel thei semsem. I hanciam ding kithei. Aw, tu-in ah lungduaina kisam ing ei. Aw, tu-in ah mi hehpihna kisam ing ei. Aw, tu-in ah mi itna kisam ing ei. Aw, tu-in ah nasep cihtakna kisam ing ei. Aw, tu-in ah Pasian tungah allegiance mate, Pasian tawh citak taka kizop ngeungauna, nuam ta leh, haksa ta leh, baih ta leh kizop ngaungauna kisam ing ei ci-in ah tuate hong theisak hi. Tua thusim khempeuh a na thei khinkhian pen i Lai Siangtho sungah Paul uh na na om hi. Paul in Philippi a lian 4 a neu 10 panin ah bang na ci hiam cih leh, Topa sungah nakpi takin ka lungdam hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh, note in kei nong vei uh hi. A taktakin ah kei nong vei ngei khin uh a, ahi zongin ah kei a dingin ah sepsak ding hamphatna na ngah loh man bek un ah hong sepsak kha lo hi uh teh. Ahi zongin ah kei nong veina uh, nong itna uh, nong deihsakna uh ka tel hi, ci. Tang 11-na ah, note tung pan ngah ding ka lamet mah bangin tua bang a gen hi keng in. Keimah mah in ah ka hihna khempeuh ah, thupiang khempeuh ah lungkim ding ka sin khin ta hi. Zawn zong sin ing, nopsak zong sin ing. A piang hun khempeuh ah Topa in ah gilkial dangtakna zong ka sin a, gilvahna zong ka sin a, a hun khempeuh ah lungkim ding ken ka sin khin ta hi. Hauhna zong bangci hi a, kisapna cihte zong ka tel ka hi. I can do all things through him who give me strength. Hong thahatsak pa Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi, ci ngeungeu zen ahi ve. Zawnna, hauhna, gilkialna, gilvahna, nopsakna, bawlsiatna, na khempeuh tuak hi. Hun khempeuh ah ka lungkim, ka lungdam ngaungau hi. Bang hang cih leh Pasian tawh kizomin, Jesu tawh ka kizop takteh a hun sim, a hun simin aman tha hong guanin, aman a lamdangin a kitangsam bangbang lungduaina, lungnemna, mate, lei thupha kha thuphate hong piak tak ciangin ah kei in ah tuate thuak zawh nading thu ka nei a, tuate hangin ah lungdamna, lungnopna, mate, kicing ka nei hi, thuak zawh nadingin ah hatna ka nei hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin nang le kei in ah Jesu Khazih tawh kibat ding i sawm a, Jesu nungzui i hihna ah tua i milim biakkhakte thei lo pipi in ah na Pasian sanna tampi tak thupi i sak zawk khit khakte, Pasian mai-ah na tampi tak i koih khakte pilna te leng kipia kha hi maw guai. Thupi ka sa lo hi maw tawh. Sangkah kakte bang pilna kipia kha taktak hi. Tua tak ciangin Pasian sangin thupi i sak zawk, Pasian sungah tha a om a, Pasian in ah haksatna hong nawkpih ding, lungkham ciang hong nawkpih zo ding tha hong pia ding hi ci-a bel a, Topa tungah i kingak ngeungeu ding, Topa tungah lungdam ding hi napi, khat veivei tak ciang a mi tung kinga zel, i kim i pam tung kinga zel, maw tawh, na khatpeuh tung kinga zel. Tua teng ahih kei leh ei mahmah tung kinga zel. Ei lungdam hun, ei dah hun, ei cidam hun, cidam loh hunte peuh kinga zel. Ei sepzawhna, sepzawh lohna, ei pilna, ei hainate tung kinga zel. Tua ahih manin ah tuate in bang hong tungsak hiam cih leh hong thanemsak, hong thadahsak, hong gilosak, maw tawh, hong huaihamsak. Ahi zongin ah tua na khempeuh ah, hun khempeuh ah Jesu tawh kipawl in, Jesu tung kinga zo in hi lehang, aman a hun a hun in ah tha hong guan in, tha hong pia ding a, tua teng khempeuh nawk zawh nadingin ah Topa in hong ompih in gualzawhna hong pia ding ahi na hi zaw hi. Tua ahih manin ah, I can do all things through whom, mate, through him who give me strength, mate. Hong thahatsak pa Khrist hangin ah na khempeuh hih thei i cih theih nadingin ah, nang le kei in zong Topa tungah a kinga ngiat in ah, Topa in ah i nop hun, i dah hun, i tuah hun, i tuah phat hun, i tuah siat hunte ah i lungdam theih nadingin ah, i Topa tawh kikhawl in ah, kithukkholh in ah, kihoho in, maw tawh, amah tawh hun lala ding hi hang. Tua hi in ah thusim tampi takte i tel semsem ciangin ah, ama i thusim tampi takte mu ding hang a, tua in i lung hong damsak in, i tha hong dimsak in, i lung hong nuamsak ding a, i mailam hong nawk zosak in ah, i mailam hong zosak ding hi. I lungkiat ngeungeu hunte ah bang hang kilungkia hiam cih leh, i kim i pam nate pia kha in, amaute tung kinga kha i hih manin ah, i biak ding Pasian tung kinga lo in, Pasian tungah i ki-ap ding zah, Pasian tungah i kipiakkhiat ding zah, i Pasian tungah thu i nget ding zah ngen lo in, i lungsim Pasian sangin ah ei mahmah kimuang zaw kha thei, i nate muang zaw kha thei i hih manin, tua hangin ah lungkiatna, lungnemna, thanemnate hong tung thei ahih manin ah, tuate paisan in ah, tuate sangin ah Topa mah masak in ah, Topa mah bel tintan le hangin ah, amah in ah tua i hamsatna, i lungkhamnate, i vangikte, i lungzinna khempeuhte hong puakpih zo lo mahmah hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Khat veivei tak ciangin ah ei mihingte pen ei le ei pil kisa lo mahmah in ah, ei hih theihna bek suang in ah, a piang nai lo ding bang na ngaihsun kholkhol, na ngaihsun kholkhol, a piang ngei lo ding na leng ngaihsun kholkhol, hong hi, hong tua ci leng tua ci ding ci-in i ngaihsutna tengin hong gimsak in, lamet hong beisak in, i khitui hong luangsak in, hong dahsak kapsak. A piang ngei lo hi ding maw? Zong a piang ngei lo ding hi mai ding maw, khat pen maw? I lungkhamna, i dahna pen. A taktak hi na, Topa kiangah thu ngenin, Topa tawh kizomin, a thusimte, maw tawh, i theih nadingin Topa tawh thukpi kikhawlkhawlin, kizomzomin, hun lala in, thu ngen zelin, la sa zelin, Lai Siangtho sim zelin, Lai Siangtho lungngai zelin, Topa hoih si ciang aw cin, Topa hoihnate pulak zelin om lehang, i thuak haksatnate hong neu peuhmah ahi ve guai. I ngaihsutnate, leitung nate i biak khak ciang, leitung nate ei zong ei mahmah i kibiak khak ciang, tuate i et semsem ciang, i Jesu hong neu semsem, i Pasian hong neu semsem hi. Bang hang, en tuate a Jesu en lo hi ve hang. I haksatnate a lian hi loin, ai na, i muhna in tuate liansak bek hi a. Tuate sa a lian zaw pa pen Jesu, Kha Siangtho Pasian, maw tawh, i Pa Pasian hi a. Tua i focus loh khak ciangin ah, tua bangin ah buaina hong om pahpah ahih manin, tuni-in ah thakin ah kisik kik in, Topa aw, nangmah mah hong bel tentan ding hi. Nangmah tungah hong kinga ngeungau den ding hi. Haksa ta leh, nuam ta leh, Jesu Khazih tawh kibang nuam ing. Ka sepna khempeuh, ka hih khempeuh in, haksa ta leng, nuam ta leng, ka hihna buppi in nangma minthan nang hi ta hen. Nangma deihna ka nuntakna kicing hen. A nuamsa ding nong leh zong nuam, Hong thuaksak zo in thangkuan in. A haksa ding a nong deih a, tua hangin nangma minthanna ahih leh haksatna zong hong pia lel in, ci a, thuak ngam ing ci a, Topa tawh i kiam ding. Nangma minthanna hi. Ka zawn leh zong nangma minthanna, ka hauh leh zong nangma minthanna, ka lawhcin leh zong nangma minthanna, ka lawhsap leh zong nangma minthanna. Maw taw, ka dak ka kah leh zong nangma minthanna, ka lunglam ka kipak ciang zong nangma minthanna hi kai hen. Ci ngiat in ah, nakpi takin ah Topa a dingin ah, Topa tawh kizom lehang i hihna khempeuh a nengkai nung na leng in ah Topa minthanna hi in ah, Topa lungdamna hi thei hi. Tua ahih manin Topa a dingin ah i nuntakna thakin ah kingaihsun in ah, Topa kiangah zuan in ah, Topa aw, tuni-in nangma kiang thakin kong zuan uh hi. Nangmah sangin ah leitung nate na bia kha pahpah ung, thupi na sa kha pahpah ung, na it zaw kha pahpah ung, na beel kha pahpah ung. A ko le ko mahmah na kibia kha zel ung. Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Tuni-in ah nangmah kong liansak hi. Nangmah ka nuntakna hong lian in. Topa, nangmah kong lunggulh hi ci-in ah mimal khat ciat Topa tungah thakin ah ki-ap in ah Topa kiangah zuan kik ni. Topa in mimal khat ciat thupha pia hen. Chairman pa tungah mimal khat ap ni.